A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dongh waac caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv bun mbuo corc maaih maengc ziangh jienv orqc. Mbuo hnyangx-jeiv camv deix nyei mienh za'gengh bieqc hnyouv mienh gox mienh gorngv wuov gorngv, mienh gox mienh naaic mv haih funx haaix nyungc yaac mv haih zoux haaix nyungc camv aqv. Ziangh wuov hnoi funx wuov hnoi, naaiv za'gengh zien nyei orqc. Weic zuqc mbuo mangc mv buatc maengc hnangv naaic nor, mbuo nyei mienh nyei joux-joux waac ih zanc mbuo buatc gorngv za'gengh zien nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo zoux se oix bun mbuo njien-youh hnyouv fai weic bun ninh mbuo duqv longx nyei jauv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv deix ndau waac, bueix mv njormh nyei jauv. Se gorngv mbuo bueix mv njormh nor mbuo aengx haih benx haaix nyungc baengc? Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv, se gorngv bueix mv njormh nor mbuo haih benx baengc nzauh, benx hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei baengc, liuz yaac zoux bun mbuo mv maaih qaqv mau. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo bueix mv njormh fai njormh mv gaux, mbuo haih ndau waac hnyouv huaang hnyouv nzauh, hanc cuotv fai mba'nziu dongz. Maaih deix mbuo haiz mba'dauh mun fai jaang nyuiz. Maaih deix haiz hnyouv ngunc hnyouv mbienv, weic zuqc mbuo bueix njormh mv gaux. Hnangv naaic mbuo bueix mv njormh nyei mienh, mbuo zuqc lorz mangc gaax weic haaix diuc, laaix haaix norm dorngx mbuo cingx daaih bueix mv njormh fai bueix mv gaux. Hnangv naaic da'faanh mbuo haaix dauh dongh waac mbuo yiem biauv yietv hmuangx deix mbuo duqv bueix njormh, njiec ndorm jiez sin daaih mbuo haih duqv jiex mingh jiex daaih zoux mbuo nyei gong, naaiv mbuo laengz zingh Ziouv orqc. Weic zuqc ih jaax hnoi maaih ziex nyungc gong dongh ninh mbuo zoux daaih liuz aeqv, bun mienh luonx jienv mingh zoux, zoux bun mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc mv duqv bueix. Maaih deix naaic ninh mbuo luonx nyei ziangh hoc naaic doix zuqc lungh ndorm nziouv, maaih deix doix zuqc njiec aanx, maaih deix lungh maanz-hmuangx, maaih deix waac nziem yaangh nyei ziangh hoc, maaih deix lungh muonz zanc 10 norm fai 11 norm, maaih deix ndaamv muonz jiex i norm fai buo norm. Naaiv se zoux bun ninh mbuo mv duqv hitv kuonx. Lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux duqv nyei, mv baac hnyangx-jeiv yietv camv deix nor, ninh mbuo aqc duqv zoux, weic zuqc mbuo njormh mv gaux nyei mienh aeqv, za'gengh suei yaac kouv nyei. Da'baav mienh nyei gong yaac benx zoux lungh muonz nyei gong. Lungh hnoi zanc mienh jiez sin zoux gong, ninh mbuo mbenc jienv guangc gong liuz aeqv, bueix njormh. Taux hitv deix hmuangx, mienh guangc gong liuz aeqv, mbenc jienv hitv kuonx bueix njormh, ninh mbuo ziouc mbenc jienv jiez gorn zoux gong. Hnangv naaic gong mv fih hnangv, mv baac mbuo Iu-Mienh, mbuo yiem laangz yiem mbong nor, hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv fih hnangv nyei. Lungh hnoi zoux gong, lungh muonc bueix njormh orqc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo duqv ei ziangh hoc, ei mba'hnoi bueix, ei mba'hnoi jiez sin, naaiv za'gengh yietc nyungc longx haic nyei. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Gengh haih oix hiuv gauh maiv hnyouv haaix nyungc daaih zoux bun meih. Meih oix lorz Tin-Hungh, meih oix caux yie mingh zoux leiz-baaix. Hiuv jienv leiz-baaix hnoi yaac meih oix mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh oix zuqc sienx longx cingx daaih haih duqv njoux. Haaix dauh mienh njaaux meih cingx daaih hnangv naaic, meih oix sienx longx. Ninh daaih nduov meih fai zoux bun meih hnyouv leih go Tin-Hungh. Laaix meih maiv sienx longx cingx bun ninh haih nduov duqv meih. Daaih mbuo lomh nzoih mingh ceng Tin-Hungh, Ziouv cingx haih njaaux meih. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Gengh haih oix hiuv gauh meih hnyouv haaix nyungc daaih zoux bun meih. Meih oix lorz Tin-Hungh, meih oix caux yie mingh zoux leiz-baaix. Hiuv jienv leiz-baaix hnoi yaac meih oix mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh oix zuqc sienx longx cingx daaih haih duqv njoux. Haaix dauh mienh njaaux meih cingx daaih hnangv naaic, meih oix sienx longx. Ninh daaih nduov meih fai zoux bun meih hnyouv leih go Tin-Hungh. Laaix meih maiv sienx longx cingx bun ninh haih nduov duqv meih. Daaih mbuo lomh nzoih mingh ceng Tin-Hungh, Ziouv cingx haih njaaux meih. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix bun ninh baengh orn nyei fai oix bun ninh njien-youh hnyouv. Hnangv naaic, mv gunv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zungv oix zuqc maaih zorpc jienv longx. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix zanc longc haaix nyungc fai hnangv haaix nor gorngv hnangv. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu nyei hnamv, mbuo oix zuqc ginv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, weic haih goux jienv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv baengh orn nyei yiem. Mbuo cuotv liuz gorngv zien leiz yaac goux jienv bun mbuo haih juangc jienv baengh orn nyei yiem. Mbuo zuqc hnamv taux ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo yiem se longx nyei fai, ninh mbuo yiem duqv orn nyei fai, se gorngv mbuo hnangv nor gorngv. Liuz mbuo yaac zuqc jangx taux gorngv, se gorngv nyungc sic fai joux waac yie gorngv cuotv mingh zoux bun waac aengx wuov bung fai wuov dauh, ninh corc aengx oix caux mbuo nyei fai? Nzunc baav mbuo oix zuqc longc zien leiz. Mv baac zien leiz, zien sic naaic haih zoux bun mbuo mun nyei. Mv baac mbuo oix zuqc laengz gorngv naaiv za'gengh zien sic. Mbuo mv haih nzunc nzunc gorngv longx nyei, se gorngv taux ziangh hoc dongh wuov horpc zuqc gorngv zaqc nyei ziangh hoc. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv weic bun mbuo haih hnamv duqv cuotv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Beiv hnangv maaih dauh fu'jueiv oc, ninh yiem ga'nyiec jiuv jienv ninh nyei maac yiem gu'nyuoz biauv, nzaaux yienv lo haaix zoux jienv ninh nyei gong-muonc. Ninh mangc buatc ninh dorn yiem ga'nyiec jiuv, ninh a'hneiv haic, liuz yaac yuoqv nyei nor, ninh ziouc dorh jienv wuom, dorh jienv nyorx, dorh deix njuov cuotv mingh bun ninh dorn nyanc. Ninh yaac qam ninh dorn, a'hneiv haic, hnamv haic ninh dorn. Liuz aeqv, aengx bieqc daaih, aengx zoux jienv ninh nyei gong mingh. Aav dangh yietc zanc jiex, ziouc buatc domh cie daaih taux daaih, haaix jangx zong jienv ninh nyei dorn mingh nor. Ninh nyei dorn naaic ninh hiuv nyei gorngv, ninh nyei maac mbuox ninh gorngv, oix nyienz, oix geh cie ping aqv, yiem naaiv oc, mv dungx mingh wuov domh jauv. Mv baac ninh maac yietv bieqc biauv daaih, ninh dorn ziang naaic ndamc jienv siang-ping cuotv wuov haav domh jauv. Liuz ninh maac buatc domh cie za'gengh zung zungh nyei daaih, da'mangc jienv zong ninh dorn aqv, haeqv gorx ninh mv fiungc aqv. Tiux yaac tiux mv hingh. Ninh da'haiz janx naaic liemh zeih dengh da'haiz mbui gorx, haeqv ninh tiux cuotv mingh. Se janx dingh horpc yaac dingh hingh mingh, ziang naaic dingh jienv ninh dorn nyei nqa'haav. Dingh jienv nqa'haav liuz aeqv, domh cie ziang naaic aengx simv pien cuotv nqa'haav ziang naaic mingh mi'aqv. Haeqv gorx ninh nyei maac tiux cuotv mingh baeng ninh dorn daaih taux daaih, ninh nyei ndau waac siang-ping naaic za'gengh guinh guinh nyei guangc jienv wuov. Ninh yietv taux biauv daaih, norm hoc naaic zoux maa wuov dauh za'gengh gamh nziex. Hnangv naaic ninh wuov norm hoc haeqv zuqc ninh siang haic. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, ninh oix zuqc njaaux yaac oix zuqc mborqv diqv dien ninh dorn, weic zuqc ninh njaaux jiex nyei ninh dorn mv muangx. Hnangv nor nor mbuo mv haih gorngv, o, norm hoc naaiv ninh nyei maa mv hnamv ninh cingx daaih mborqv ninh, cingx daaih fitv ninh kuv kuotv, cingx daaih hemx ninh. Gengh zien, ni naaiv se zoux zien nyei, horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv norm hoc naaiv mbuo mv haih gorngv oix zuqc cong jienv zuqc bouc jienv gorngv, o, mv benx haaix nyungc lorqc, mingh naaic nyienz yaac duqv nyei, yaauc haic cie mv zong zuqc meih, mingh naaic yaac duqv nyei naaic, ninh hnangv nor gorngv. Ninh zuqc gorngv, mbuox jiex meih mi'aqv, yangh naaiv jiex meih mv dungx mingh. Domh cie daaih naaic mbuo maiv haih dingh, dingh yaac dingh mv hingh, aav dangh cie nganx meih, cie zong zuqc meih. Naaiv se benx zien sic caux jienv zoux bun ninh mbuo haih yiem longx nyei, mv buangh zuqc haaix nyungc sic. Mv zeiz gorngv haaix zanc yaac piun jienv, haaix zanc yaac gorngv jienv. Hnangv naaic ih zanc zoux ciouv caux a'jang ninh zoux hnamv nyei ziangh hoc mv fih hnangv zeiz nyei fai? Dongh naaiv dongh mbuo gorngv taux oix zuqc goux jienv ninh mbuo caux jienv bun ninh mbuo njien-youh hnyouv nyei yiem. Naaiv deix i nyungc mbuo zungv oix zuqc juangc jienv zoux. Hnangv naaic nor ziex nzunc dongh waac mbuo hnamv taux gorngv, a'jang zungv zoux duqv ndongc wuov longx, ih zanc yaac aengx zoux duqv ndongc naaiv nyei ciouv. Naaiv mbuo mv haih gorngv ninh mv hnamv ninh dorn zeiz nyei saah? Weic zuqc se gorngv ninh hnangv nor zoux, aav dangh dieh nzunc aengx maaih nzunc nor, naaiv yaac za'gengh gamh nziex. Se gorngv domh cie dingc mv hingh, meih hnangv daaih nor zoux. Se gorngv maaih waac diuv nquin nyei janx daaih niouv cie, ninh mbuo zoux mv hingh. Hnangv naaic se gorngv taux ziangh hoc horpc zuqc njaaux, horpc zuqc ngaengc, mbuo za'gengh oix zuqc ngaengc, oix zuqc bun ninh hiuv. Mv zeiz gorngv haaix zanc yaac gorngv longx nyei, haaix zanc yaac piun, haaix zanc yaac bun fu'jueiv zoux siqv jienv, zoux taux bun ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv naaiv se horpc fai mv horpc. Naaiv se benx ndau waac hnamv nyei jauv oix zuqc maaih zien leiz, oix zuqc maaih horpc nyei jauv zorpc jienv mingh. Mv zeiz kungx mingh yietc bung hnangv, kungx mauv kungx suonc hnangv, tengx mv zuqc haaix nyungc. Norm hoc naaiv oix zuqc ngaengc, oix zuqc za'gengh gorngv zien nyei liuz yaac za'gengh zoux. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo zuqc gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo diev mv duqv, fai mbuo haiz mangc mv duqv. Da'faanh buatc ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc naaic gengh kouv jiex ndaangc, mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc donv fai oix zuqc baav. Naaiv se mbuo nyei gong. Mbuo zoux nyei ziangh hoc jangx jienv mbuo zuqc maaih Ziouv nyei hnamv, mbuo mv zeiz la'guaih zoux. Se gorngv mbuo oix gorngv mbuox mienh, mbuo oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv beiv hnangv maaih dauh mienh ninh zoux haaix nyungc jiex ndaangc, liuz nyanc dongh mv haih tengx sin zaangc nyei ga'naaiv, nyanc baac bueix njormh, nyanc baac zueiz jienv ndau nziaauc, qaqv nyanc deix ga'naaiv-gaam, nyanc deix douc waac mv tengx yaac mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo wangc siangx nyei, fai hopv diuv camv jiex ndaangc, buov in-mbiaac camv jiex ndaangc. Hnangv nor naaiv meih hnangv deix nor haih diev duqv bun ninh hnangv naaic zoux? Meih oix zuqc donv ninh, meih yaac zuqc baav ninh. Meih zuqc baav ninh bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo korv-lienh ninh. Hnangv naaic mbuo diev mv duqv, mv oix bun ninh buangh. Mbuo hiuv nyei. Se gorngv ninh aengx mv goiv, ninh yaac mv tiuv ninh zoux nyei sic, hnangv naaic nor hitv dangh ninh buangh nyei jauv naaic hoic zuqc ninh ganh kouv haic. Mbuo mangc jienv mbuo zungv hiuv aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc baav ninh. Fai maaih deix mbuo buatc ninh mbuo mingh nziaauc dongh wuov mv horpc zuqc nziaauc nyei dorngx, lungh muonz ndaamv muonz ndaamv seix, mienh buoz njormh sekv nyei ziangh hoc, ninh mbuo cuotv mingh nziaauc. Hnangv naaic mbuo mv haih guangc jienv ninh mbuo hnangv nor. Mbuo oix zuqc lorz taux buatc liuz oix zuqc dorh ninh mbuo nzuonx. Maaih ziex nyungc dongh waac maaih deix mienh zoux gong, ninh mbuo nyei gong mengh yaac za'gengh hlo, ninh mbuo zoux nyei gong yaac hlang. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc hnangv deix nor tengx bun ninh mv dungx zoux mv ziepc zuoqv nyei jauv fai mv zingx nyei jauv weic dengv ninh ganh nyei gong. Mv dungx bun ninh zoux dongh waac mbuo gorngv benx nyaanh hmuangx fai benx nzuiz nyaanh nyei jauv weic dengv mbuo nyei gong. Mv gunv meih nyei gong ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei maaih mengh, meih yaac horpc zuqc zoux horpc nyei jauv, mv zeiz bangc naaiv liuz mingh zoux mv horpc nyei sic. Hnangv naaic maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc baav mbuo nyei a'nziaauc doic, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc sic. Mv gunv ninh mbuo bingx jienv zoux mv ziepc zuoqv nyei jauv, fai bingx jienv zoux mv zingx nyei jauv, hnangv naaic nor mbuo oix zuqc baav ninh. Hnangv naaic nor mbuo zuqc baav nyei mienh mbuo yaac zuqc hiuv weic haaix diuc ninh mbuo gorngv. Gorngv mbuo nyei mienh aeqv, mv zeiz dauh dauh oix gorngv. Se gorngv jiex jauv la'guaih gorngv a'nziaauc, gorngv doqc nor maaih camv nyei. Mv baac dongh wuov za'gengh hnamv yaac oix tengx mbuo nyei mienh zoqc nyei. Liuz dauh baav mienh mv gaengh cuotv sic, ninh mbuo mv gaengh baav mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei. Taux ziangh hoc da'faanh ninh mbuo daaih baav mbuo, mbuo oix zuqc a'hneiv, mbuo yaac oix zuqc muangx ninh mbuo. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau, mbuo yaac mv zuqc dau. Mbuo sekv-sekv nyei yiem, manc-manc corng. Liuz aeqv, zoux jienv mingh se gauh longx jiex. Maaih deix a'nziaauc doic se gorngv waac seix nyei, gorngv waac beqv nyei. Mv baac ninh mbuo laengz bun maaih dauh hemx, fai gorngv ninh mbuo doqc nyei yaac duqv, weic zuqc ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo a'nziaauc doic zoux dorngc sic. Da'faanh haaix zanc yaac zeiz, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic oix beu jienv bun mienh mv buangh zuqc heiv sic. Naaiv benx gamh nziex nyei jauv, mbuo ganh yaac oix buangh haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc gorngv zien nyei mv baac se mv dungx la'kuqv, oix zuqc maaih Ziouv nyei hnamv caux Ziouv nyei oix fim yiem jienv naaic, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc normh, muangx duqv bieqc hnyouv. Loz nyei ziex nzunc loz a'nziaauc doic, ziex nyungc mbuo maiv doic gorngv, mbuo ziang naaic hnangv hnangv wuov. Mv baac se gorngv meih gaamv duqv gorngv fai baav ninh, ninh yaac muangx nor, mbuo ziouc aengx jiez gorn, haaix jangx duqv siang a'nziaauc doic. Liuz zoux bun mbuo yaac laanh hiuv duqv laanh, laanh bungx hnyouv laanh gauh camv zinh ndaangc wuov. Nzunc baav mbuo maaih hnyouv mbuo gorngv oix caux mienh gorngv, mienh yaac mv oix. Fai nzunc baav mienh daaih mbuox mbuo gorngv, ninh mbuo maaih haaix nyungc oix caux mbuo gorngv yaac haiz haeqv zuqc mbuo. Mv baac gengh zien nyei nor, nyungc baav naaic ninh mv gamh nziex lorqc, mv baac da'faanh haiz mienh gorngv hitv deix yie maaih joux waac caux meih gorngv nor, mbuo za'naaic gamh nziex jienv ndaangc. Hnamv haaix nyungc yaac mbuo ganh hnamv nzengc, hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv gau siangx haeqv mbuo ganh nyei. Mv baac hitv deix buangh liuz mv zeiz hnangv nor, mv maaih duqv ndongc naaic gamh nziex nyei aqv. Fai maaih deix mbuo ganh oix lorz qangx caux mienh gorngv, mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo yaac mv oix fai ninh mbuo oix lorz jauv simv, weic zuqc ninh mbuo mv baac gamh nziex, aav dangh buangh zuqc benx mv yaauc nyei jauv ni, benx gamh nziex nyei ni, fai benx ndo waac zoux bun ninh mbuo haiz maiv oix nyei jauv. Hnangv naaic nor, mv gunv mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv dungx ei mbuo ganh nyei oix gorngv wuov norm dorngx gorngv, fai ei mbuo ganh nyei ga'qiex. Mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei eix leiz, mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo nyei qiex hnangv haaix nor, liuz mbuo mangc ninh mbuo nyei ziangh hoc mbuo nyei m'zing hnangv haaix nor, ciouv nyei fai, beqv nyei fai, mbui nyei fai, mbuo ganh oix zuqc hiuv taux norm dorngx liuz, mbuo ganh oix zuqc goiv ziex nyungc. Mv zeiz daan mbuo ganh oix zuqc maaih daamv caux mienh gorngv zien nyei hnangv. Mbuo yaac zuqc maaih daamv bun mienh caux mbuo gorngv zien waac. Se gorngv mienh gorngv liuz, mv gunv mbuo muangx liuz haeqv mbuo, m'normh hoc mbuo haih oix lorz waac daaih beu mbuo ganh. Mv maaih haaix dauh gorngv, maaih mienh caux mbuo gorngv zien waac liuz aeqv, mbuo ziouc a'hneiv gau, laengz gorngv, O, zeiz nyei, yie gengh hnangv nor gorngv yie dorngc mi'aqv, fai yie gorngv mv horpc, mv maaih lorqc. Mienh yie gorngv nor mbuo ziouc naaic jatv gorngv, nqemh mienh hnangv nor gorngv mbuo, naaic mbuo se hnangv nor hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo ziouc lorz waac longx nyei beu mbuo ganh weic bun mbuo nyei zuiz aengx heng deix. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei hnamv caux mbuo nyei lingh wuonh mv zeiz za'gengh zengv hlo nyei benx domh mienh nor, mbuo aqc duqv zoux. Mv baac se gorngv mbuo muangx nyei mienh yaac benx domh mienh, gorngv nyei mienh yaac yiem lingh wuonh wuov bung benx domh mienh, mbuo gorngv nyei jauv se mv zeiz gorngv bun mienh mun, yaac mv zeiz gorngv bangc naaiv maeqv mienh. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim taux mbuo nyei eix leiz dongh mbuo zoux nyei. Mienh hnangv haaix nor buatc mbuo? Mienh buatc mbuo liuz mienh gorngv caux mbuo ganh gorngv naaic ninh mv fih hnangv. Mbuo gorngv naaic mbuo tengx jienv mbuo ganh nyei. Mienh gorngv naaic mienh gorngv zien nyei wuov nyungc. Hnangv naaic se gorngv mbuo laengz bun mienh baav mbuo nor, dieh hnoi yietv maaih haaix nyungc mv horpc fai mienh za'gengh mv oix bun mbuo hnangv nor nor, mienh yaac gaamv duqv gorngv. Mv baac se gorngv mbuo mv kangv yaac mv muangx, kungx lorz waac daaih zorqv fai nzaaux mbuo ganh nyei sic nor, dieh hnoi mienh yaac mv oix gorngv. Weic zuqc gorngv nyei mienh naaic mbuo mv baac zuqc zungx jienv daamv. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Nzunc nzunc mbuo oix mingh gorngv mienh, oix mingh baav mienh, mbuo ganh zuqc hnamv mangc gaax, zoux haaix nyungc ga'naaiv yie zuqc gorngv, weic haaix diuc yie gorngv, gorngv liuz aeqv, duqv haaix nyungc. Se gorngv yie mv gorngv ni, hnangv haaix nor? Mbuo gorngv se weic duqv gorx-youz nzuonx daaih. Mbuo mv zeiz gorngv liuz weic bun mbuo aengx maaih win-wangv jaa jienv faaux daaih. Se gorngv mbuo jangx taux lingh wuonh wuov bung nor, mbuo longc nzengc hnyouv zoux nor, duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv jangx taux, mbuo kungx haiz hnangv nor, ei mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv nor, aqc duqv zoux. Ziex dauh mienh gorngv, gorngv liuz aeqv, ziang naaic yietc liuz caux a'nziaauc doic bun nqoi, weic zuqc ninh mbuo maiv nyunc. Fai nzunc baav, da'baav mienh gorngv, se gorngv mbuo gorngv nyei ziangh hoc, gorngv mienh liuz mbuo ganh aengx ceng jienv mbuo ganh bun mienh mangc, bun mienh muangx. Hnangv nor mienh yaac mv mbuoqc mbuo. Weic naaiv nor mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh dunh yunh nzengc. Dauh dauh zungv qiemx zuqc mienh gorngv, qiemx zuqc mienh donv mbuo. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv benx domh mienh, bun mbuo maaih nyungc-nyungc dongh waac mbenc ziangx, mv gunv mienh hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac mv benx haaix nyungc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo buatc gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc se gorngv maaih nziaauc doic caux mbuo longx nyei, gaamv duqv baav mbuo, donv mbuo, mbuo zuqc laengz zingh liuz aengx jiez gorn zorc mbuo ganh. Liuz yaac tov Ziouv bun mbuo maaih daamv, se gorngv mbuo buatc haaix dauh zoux nyei, mbuo mangc daaih oix zuqc gorngv, jaa-ndaangc oix mingh gorngv, mbuo yaac oix zuqc daux gaux za'gengh daux gaux longx nyei, daux gaux weic ninh haih muangx haih diev duqv, daux gaux weic mbuo ganh gorngv nyei ziangh hoc haih maaih Ziouv nyei hnamv, gorngv cuotv mingh mv bun mienh nqemh, baac bun mienh mbuoqc nyei wuov nyungc. Hnangv naaic nyungc-nyungc mbuo zuqc bangc Ziouv, bangc Singx Lingh dorh jienv mbuo. Tov Ziouv ganh tengx oc, bun mbuo maaih cong-mengh gaux, bun mbuo hiuv duqv zoux nyei nyungc-nyungc zoux weic Ziouv. Weic zuqc mbuo baamh mienh, m'daaih maaih baamh mienh nyei eix, mv baac mbuo zoux nyei ziex nyungc, mbuo za'gengh oix zuqc bangc Ziouv nyei qaqv, bangc Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv Ziouv nyei cong-mengh. Ziex nyungc mv zeiz hungh heic nyei jauv, mv baac mv maaih hnyouv aqc jiex ndaangc. Da'faanh Ziouv ninh mbuox mbuo zoux, bun cing gorngv zoux duqv nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc loz-hnoi yiem loz-ngaengc waac, maaih ziex dauh mienh zuqc baav zuqc donv liuz ninh mbuo laengz muangx. Maaih deix donv liuz mv muangx, ninh mbuo yaac zuqc buangh dongh waac heiv haic nyei sic. Hnangv naaic mbuo jangx taux Ndaawitv Hungh, ninh zuqc Ziouv nyei douc waac mienh donv ninh. Donv baac ninh liemh zeih laengz dorngc, ninh liemh zeih nyiemc gorngv ninh dorngc zuiz dorngc Ziouv. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc hnangv nor zoux, horpc zuqc zuotc nyei nyungc se hnangv Ndaawitv Hungh nor. Ninh hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc ciouv nyei, mv baac ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei sic se benx orqv haic nyei sic. Zuov taux maaih mienh za'gengh daaih nuqv mbuox ninh norm ziangh hoc, ninh za'gengh hiuv duqv gorngv ninh dorngc mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc donv nyei mienh oix zuqc hnangv naaic nor, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv zatv ganh njiec, weic bun mbuo aengx haih duqv zorc liuz yaac hlo jienv faaux oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.